Ngomong-ngomong ronda nih, siapa aja nih? Kayaknya sih saya mau meng-hire ini. Meng-hire kemana dia? Lagi nonton bola kayaknya nih, nonton bola di sini dia. Gara-gara bola sini begini nih. Nah. Kalau lu gak percaya, lu ke rumah deh. Ke rumah ente? Iyalah. Berarti beda ente boleh dong buat aneh lain. Tadi kata ke rumah ente. Jangan. Apa lagi nih orang? Kenapa? Ngomong yang pelan-pelan yang bener. Saya mau ngomong bentar. Ada apa, Bu? Tahu nggak, di kampung ini serem, Bu. Ah, bener. Ada apa? Iya, benar. Emang ada apaan? Anak saya semalam ngelihat gerobak jalan. Tapi nggak datang. Gerobak masih, Bu. Pak Tarno. Pak Tarno. Gimana ya? Pak Tarno. Saya juga mendengar laporan dari Pak Hansip dan Bang Adam. Katanya Pak Tarno arwahnya gentayangan.